Mądro Geschichte. No, toż teraz można blag zwiększej faski, jak odał pan Jezusek w Kanie Galilejskiej. Kejsik bez noc jechali we jednym cugowym kupyju, cudze dlosia, blank stary hop i szwarno babeczka. Zapoznali się pora minutek, poosprawiali i widać było, że ten sztramski hop spodobał się tej babeczce. Babeczka deczko pomedikowała i na ostatku dała hopowi do wymiarkowania i że będzie mu osprawiać jedna szykownisto geschichta, co by im się ta rajza nie ciągła, jak dziot po słodach. Hop, dozwolona to, siednął se wygodliwie i tak gryfno babeczka napoczęła osprawiać. Róż czasu jeden król, który wybierał się na srogach no wojna, powiedział do swojego służącego: Jerze, chopie, jedynym człowiekiem, w któremu mogę naporęczyć opieka nad moją umiłowaną cerzyczką, moż się łonia tropić, stoć łonia i ku temu moż spełniać wszelijakie jej zachciołki i winżbildy, bo ona ino ostała mi na tym najgryfniejszym ze światów. Pamiętaj też, chopie, i że kiej moja cerzyczka nie będzie rada ze twojej opieki, zabuli za to swoją głową. Nastała noc, królewno zawołała służącego do swojego szlafcimra, do swojej izby, ten pogrzł w tedyrdy, a królewno, kiero leżała na zofie, blank sago, żyko. Jest mi festejnie zimno, zrób cosik! Sługa z not bez szranku srogachno pierzyna, deknął ją królewno. Na drugą noc juzaś ta samo lajera, we tym jednakowoż, i że służący nie poradził znojść ani pierzyny, ani żadnej deki, nic, czym by mógł deknąć blank sago królewna. We srogiej deszperacji serwał, utargał sztory, szykowniste forhangi ze okien i nie mi deknął ci ta królewno. We trzeciej nocy służący nie znot ani sztorów, ani tepichów, blank niczego, czym szłoby deknąć marznące ciało sagi królewny. Sebli się też tu są i swoim przyłodzieniem łokutał ta sagodziołcha. Na drugi dzień król wrócił się nazad do tego wojennego szlachtu i pierwsze co zrobił, to napoczął pytać swojego służącego: No, hopie, osprawiaj mi, jakoż to spełniłeś swoje obowiązki. Mój panie, spełniłeś każdą zachciołka, każdy winżbild waszej cerzyczki. Teraz król zawołał swoja cera i się też pytał o te same. A ty, moja Rostomio, co mi żykniesz o tym służącym? Tatulku, to blank nie ma prawda. On ani jednej mojej zachciołki, ani jednego jedynego winżbildu nie spełnił. No to żeś tu się opie na jutro, będzie król, jutro o szroku uchlasną ci ta twoja głowa. Zaumany, zdesperowany służący poszedł do królewskiego mądroka, do Wajzera, opowiedział mu ta całką historię błogą szkumlą o wytuplikowanie, po jakiemu ta królewno tak ani inaczej odpowiedziała swojemu ojcu. Ten królewski Wajzer, nadworny mądrok, przykludził służącego ku oknu, pokazał mu sztruszobę, taki kopiec siana i powiedział: Widzisz tam ten szłopiniec siana, ja? A no widzę, odrzeknął służący. Toż ty idź tam ku niemu i zjedz weczkę te całkie siano. Ale po jakiemu, panoczku? Bo jeżeś chopie przebrzydłym ejzlem i bez tuż możesz weczkać te siano. Oba rajzendry, ten sztranski hobby, ta szwarno babeczka, uśmiali się ze tego głupiego służącego. Chnetki też jej cugowo rajza miała swój fajram, hobby jak prawdziwy kawalier, dżentelmen, pomógł wysmyczyć jej gepak, jej bambetle na banchow, tam na istota wyjmła ze potmaeja pora rubych i dowo te pieniądze hopowi. Ależ paniczko, co wyście, jo na isto żadnych pieniędzy ani ceskiego za przysługa nie weznał od was. Źle żeście mnie, panoczku, spokopili, odpowiedziała ta gryfno babeczka. Te pieniądze są dla was, panoczku, dla was na siano. Ojgień z pnioków.